Walaupun ado mamak nan cilako, cek-cek, itu kasus tu. Nyo ndak paham jo adaik tu doh. Kalau nyo paham jo adaik, nyo ndak ka muah manjua arato pusako doh. Ndak aratonyo tu doh. Ah, tu kasus. Lah. Kunci bagi kita orang Minang harus membacakan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, baru sahnyo baradaik. Ah, tu kajinyo. Ah, tu mangko randang tu pangulu samba dalam alek. Batulak raiah barundiang. Niniak mamak takah itu lo, nyo tulak raiah lo barundiang. Ndak lo nan ka lamak dinyo doh, kalau lai nan tahu jo pahamnyo. Tapi kalau nan pangadaik tadi tu ndak tantu dinyo tu doh. Ha. Dek lakek adaik tu di tubuah awak nan sadang iduik. Ndak ado tubuah nan lain tampek adaik tu doh. Tubuah adaik jo tubuah agamo di tubuah awak ko sorang ah. Ndak ado tampek nan lain. Awak taruihan. Awak caliak jo sarak dulu. Kalau ka kawin anak awak jo kamanakan urang manuruik adaik, manuruik agamo. Ah? Maminang tu khitbah basonyo, Bu. Dek adaik sabatang panjang, baru ditambah pinang maminang. Kalau maminang sajo, khitbah baso Arabnyo. Al-Quran jo adaik sabatang panjang tu, Bu. Mangko buliah sabiliak, anak gadih jo anak bujang, ijab kabul ndak? Iyo. Apakah itu tuntutan adaik atau tuntutan agamo? Ha. Sajaleh-jaleh tu adaik basandi sarak ah. Mestinyo ka perilaku, Bu. Tuntutan agama ko nan perbaikan akhlak dan budi pekerti tu jatuahnyo ka perilaku tiok ari ko ah. Ndak adaik caro-caro doh. Nan adaik caro-caro, ciek longgoknyo, ado adaik sabatang panjang, ado adaik salingka nagari. Tapi nan pergaulan kito jo masarakaik, bakorong bakampuang, bamamak bakamanakan, bayah babundo, ko Al-Quran ko. Tetap manuruik Al-Quran. Ndak buliah indak ko. Harus manuruik Al-Quran. Baru kafah awak. Ciek baru tu. Sarak mandaki, adaik manurun. Masuaknyo ajaran agama ko dari Pantai Barat. Nan labiah banyak jo dari Sungai Siak. Itu kan kateh jo di Batang Aia namonyo tu. Ka Minang. Nan banyak dikenal urang tu Syekh Burhanuddin. Apakah Syekh Burhanuddin sajo sabalun 400 tahun nan lampau di Pantai Barat tu? Ndak, lah ado lo urang lain. Cuma populernyo di zaman Syekh Burhanuddin. Sabalun Syekh Burhanuddin, ado Tuanku Takkiak namonyo, bakubua di Pulau Angso Duo. Jadi, naiaknyo agama ko dari tapi lauik, katehnyo, atau dari Pakanbaru, Bom Baru, naiak ka Sungai Siak, tibo di Payakumbuah. Mangko banamolah nyo sarak mandaki. Adaik manurun. Ajaran adaik ko turun dari ateh ko ka bawah. Nan adaik sabatang panjang tadi. Adaik caro manjapuik, caro maminang, caro baa, caro baa, nan manuruik buku ko, ah, tu adaik sabatang panjang. Tapi pergaulan satiok ari ko, ah, harus Al-Quran. Ndak buliah indak doh ko Al-Quran ko. Ah, contohnyo, awak contoh agak ciek. Karano awak di musajik, yo, kan bajalanan celengan dah. Ndak baa doh. Bajalanan juo ka ibu-ibu ko. Kalau lai rancak, sayuanyo, taruangnyo, sagalo macam. Lai pernah mancaliak kabun binatang Bukittinggi? Lai. Bara mambayia ka kabun binatang? 25. Bali kacang lo 5.000. Pai mancaliak baruak, kanai 30.000. Pai mancaliak mak katik kamari mandanga kajinyo bara ko lah basidakah, ndak tahu ambo tu. Yo boleh. Mancaliak harimau nyo, 30.000, bali kacang saungkuih. Mancaliak harimau jo baruak dapek ula. Kanai 30.000 surang, baulua anak baduo lah, lah 100 kanai beko jo minum es. Nah, mancaliak mak katik kamari, kalau 2.000 isi celiangannyo deh. Lamah bana martabat mak katik pado baruak di kabun binatang. Nah, itu intermezzo tu nyo. Nyo nan basidakah tu ko takadia. Takadia di ati, walaupun urang basidakah kini, ado nan ndak tapek. Ndak tapek saketek lah sajo. Urang kamatian, tu tibo karangan bunga, papan bunga. Lai babanak urang nan maagiah. Di saat urang kamatian, papan bunga nyo mintak dikenal urang tu. Tu ria samaah namonyo. Ndak kafah nyo baagamo tu. Kalau agama ko kafah andaknyo, perilaku awak ko manunjuakan itu. Kalau di zaman baralek, banyak jo karang bunga ko masih suruik darah mostek tu. Dek lai untuak baralek. Walaupun itu tetap ria samaah. Anda baa lah dek lai baralek, ko urang kamatian. Tagak lo anggota dewan. Palak ka papan bunganyo. Lai babanaknyo tu. Lai punya pemikiran apa tidak? Lai punya akalnyo atau indak? Berarti akalnyo ndak jalan. Sabaik-baik basidakah, yo fa'alu lima yurid itu, mambari tangan suok, tangan kida, jan tahu kan itu. Artinyo, awak maagiah urang, maagiah musajik, maagiah sagalo macam, jan tahu urang lain, kan itu andaknyo. Nah, iyo itu. Ako nyo tahu urang andaknyo, nyo manantang karang bunga kian. Supayo namo dibaco urang. Tu ria samaah tu. Lah, kalau dapek jan. Ambo kaduo-duonyo baralek jo kamatian ndak katuju dek ambo papan bunga tu doh. Tapi di baralek agak suruik jo pangana ambo saketek, dek lah itu lo kabudayaan kini pabiasolah. Tapi nan di kamatian tu, apo salahnyo amplop nyo kirim? 350 papan bunga, cek. Nyo kirim amplop 250, nyo agiah tukang ojek 100. Pai anta ka rumah tu, tekan. Wah, tando lah ditarimo urang, cek. Takuiknyo kan, indak tapek lo sasaran gue. Satekan urang pun narimo. Kan bisa tu. Agiah tukang ojek pitih 100. Badoso untuak urang kamatian lai. Daripado mangirim papan bunga, ikut berduka cita. Lah, awak taruih kaji awak liak. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Di dalam adaik, di dalam adaik, jo dalam agamo, pituah baju, pituah pakaian samo nyo, Bundo. Guno pakaian palampok tubuah, guno pakaian panindiang tubuah, panindiang malu, guno pakaian palampok, panindiang miang, guno pakaian panutuik aurat. Ampek guno pakaian. Iyo ndak? Iyo. Suai awak. Tapi laikah tadindiang malu kaum jo malu mamak jo malu balaki, kalau awak lah balaki, anak awak turun janjang? Laikah tadindiang? Tanda petik di ambo, agak ragu ambo. Babarapo bulan nan lampau, Simpang Congkong kalian tahu? Di bawah Padang Panjang tu, 9 kilo satangah dari Padang Panjang tu Simpang Congkong tu. Ambo baranti dari Padang, nampak anak gadih kasannyo, basarawa lepis, baju panjang langan, bakatua banyak baju tu siko, gambuang, gambuang lo baju ko. Nampak di bayang nyo maangkek katidiang nan di jujuangnyo ko, nampak katua baju. Hebat, Bundo, nan sakarek kateh. Ambo lalu ka pai bakelok ka kida, basobok nah jo inyo, ka pai kama kanakan? Ka pai maanta bareh, Mak. Lai baanta bareh ka rumah urang siko? Lai. Kalau gak basangkuik jo urang kamatian itu, kalau di Batipuah tu pakai katidiang. Batutuik jo dalamak. Ha, kadang-kadang bamacam tu isinyo. Ado lo, kalau basangkuik-sangkuik bana, pakai talua lo gak limo atau gak anam, bara nan ado ateh rumah tu nyo. Lah, kalau kamatian, lai mangecek kamanakan jo amak turun janjang tadi ko. Ka induak. Lai, Mak. Lai ko lai mangecek atau diimbau amak atau lai manyorak dari jauah? Oh, iyo basorak dari jauah, Mak. Ulang lah ngecek ka amak baliak. Bakajanyo ka Datuak Katumangguangan sadang di simpang, ah, kecek angku tu doh, Ngku. Lai patuik baju kau, kau pakai pai maanta bareh ka rumah urang. Itu nyo angku tu, manyo ndak amuah ngecek itu. Nyo seo jek pai ka Tipuah Ateh baliak, nyo tuka jo gamis. Nyo pai maanta bareh ka rumah urang kamatian. Sarawanyo sarawa pituluik, bulek paonyo kua. Apakah itu pakaian untuak manyanguak kamatian? Lai ndak do di Padang Laweh tu, yo? Lai ndak, alhamdulillah, Pak Wali. Kalau lai ndak ado. Sabab guno pakaian pandindiang malu. Tadindiang malu wali nagari, sia wali nagarinyo ko takah iko anaknyo pai turun janjang. Tadindiang malu pangulunyo, ah, sukunyo guci datuak iko, ah, sudah. Ah, sukunyo panyalai. Malu kaum dipikia anak awak turun janjang. Ah, alasannyo nan partamo, Fatimah ka azan. Maambiak angok Fatimah ka azan, ah, baru nyo larang dek Rasulullah. Dak buliah kau azan doh, Fatimah. Dak karajo kau tu doh. Basingeluik Fatimah ko. Ah, tu nan porno aksi namonyo kecek urang kini. Ketika perempuan maangkek tangannyo maambiak angok, baroyak ndak badannyo ko? Takaduah ndak urang nan lain inyo? Ah, tu ah. Mangkonyo guno pakaian pandindiang malu. Tadindiang malu laki, tadindiang malu ayah, tadindiang malu mamak, tadindiang malu nagari. Ah, urang Padang Laweh tu bapakaian ndak sandiri kalau lah ka pakan dari. Nampak di Padang Lua tu lah tingga-tingga ikua bajalan. Jan sampai bantuak itu awak andaknyo. Ah, baru agak dakek ka agama awak, adaik basandi sarak tadi. Sarak basandi kitab Allah. Iko nan paralu awak cubo mensosialisasikan ulang ka anak-anak awak, ka dunsanak-dunsanak awak. Eh, alun ari lai. Alun lai. Tangah 2 jam baru. Awak, beko, tolong adiak-adiak kamanakan, buek pertanyaan jo pena, ya. Buliah batanyo ka mamak. Lah, awak japuik kateh sangenek lai ka bahaso adaik. Supayo jaleh di awak adaik basandi sarak, sarak basandi Al-Quranul Karim. Bahaso adaik dalam bahaso Minang Lamo, adat, ADAT. Itu ditulih dan dipakai menjadi bahasa Minang, bahasa Indonesia sampai kini. Adat. Bahasa Minang dalam pengucapan, bahasa adaik dalam pengucapan urang Minang tagantuang nagarinya. Ado adaik, jo E kalau di Padang Sikek, di Aia Angek. Ado jo I, takah di Batipuah, kadang-kadang bunyi I-nyo, adaik. ADAIK, ADAEK. Lah, duo tulisannyo. Adat dalam bahaso Sanskerta adalah adato. Makna adato adalah akan diperlihatkan oleh tindak tanduk, laku parangai, pi'e kurenah, akhlak budi pekerti seorang manusia tatkala dia masa hidup. Jadi, karajo awak kini ko mampacaminan caro bajalan, caro mangecek, caro ka parak, caro ka sawah, iko adaik ko. Cuma awak mambaco tabaliak dak pernah. Wa atiullaha wa atiur rasul uli amri minkum, lai babaco-baco. Lai tadanga-danga di surau. Lai. Iyo lai ko. Lai. Ah, maknanya, ikuti, kan turuti perintah Allah, yo. Aco tuka jo adaik lai lah. Salah adaik ka Tuhan Allah, salah adaik ka Nabi, ka narako ndak atau ka sarugo awak? Hah? Kama pai badan ko, kok salah adaik ka Tuhan? Ka narako ndak? Ha. Dek lakek adaik tu di tubuah awak nan sadang iduik. Ndak ado tubuah nan lain tampek adaik tu doh. Tubuah adaik jo tubuah agamo di tubuah awak ko sorang ah. Ndak ado tampek nan lain. Bara jaleh onggoknyo tu ah. Kenapa ada adatan, nah, iko lo kajinyo, kami lo ko nan gaek-gaek ko saisuak. Ko camin gadang, camin. Ka contoh dek guru, balompek kuciang di muko camin ko ah. Mangariknyo, mancaliak awak ka dalam camin, mangarik lo kuciang dalam camin. Dikajuik, mangeong kuciang di lua camin, mangeong lo kuciang dalam camin. Ko kaji kami siko saisuak, Padang Laweh. Tidak akan bergerak kuciang dalam camin kalau ndak bagarak kuciang di lua camin. Tidak akan mangeong kuciang dalam camin kalau ndak mangeong kuciang di lua camin. Itu mangko lahir, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tu mangko paralu sudah sambayang tu baco, kalau lai mambaco kafiat zikir awak, tadi kami jo imam lai siko. Paralu mambaco la haula wala quwata illa billah tu. Indak akan mangarik tubuah awak ko doh kalau indak digarik Tuhan Allah. Kan bitu? Indak akan mangarik kuciang dalam camin doh kalau indak mangarik tubuah kuciang di lua camin. Sabahagian kami nan gaek-gaek ko, alai sato baraja itu sabahagian wah, saisuak. Kini ndak ado lai, ndak ado guru tu kini lai, antah lai dima guru tu di Padang Laweh kan ndak tahu. Nah, duduak kaji kan? Tindak tanduk awak laku parangai pi'il kurenah, adaik suronyo. Adaik tu pasti pontennyo agamo, agamo dalamnyo suronyo. Ndak ado duonyo lah. Diantaan bareh ka rumah urang, kalau urang kamatian, sah ndak manuruik agamo? Hah? Sah? Ah, bararti elok tu. Pai awak dipanggia urang baralek, awak ka pai makan, mambawa bareh lo ndak? Sah ndak manuruik agamo? Dek karano manolong urang kan? Sabab baa itu, kalau panggilan urang padusi 250, panggilan laki-laki 150, bararti 400 urang ka makan. 400 tu kalau makan duduak 120 liter barehnyo untuak sahari tu sajo. Kalau makan duduak. Kalau makan tagak, ah, bisa salapan, saliter tu lapan urang tu mah. Tapi makan bajalan. Bantuak urang nan ndak kato laku kini ka, nan ndak tahu jo adaik. Iyo ndak? Ndak baa doh uruik-uruik ge lah, kaki tu ndak baa doh, asal lai manangah kaji uruik-uruik lah. Ndak baa doh bodoh. Jan cameh lo, lai ndak pamberang ge makatik ko doh. Tapi kaji masuak ah. Dahulu urang baralek di rumah gadang. Kini urang baralek di jalan gadang. Kok untuang alun sampai ka Padang Laweh ko lai. Lai basandi sarak. Lai basandi sarak tu makan di jalan ko, makan bajalan ko, lai basandi sarak tu apo indak? Kalau makan bajalan, indak.